Zame dan mo lavi enn petar mo pa'nn sone, mo pa donn kout revolver dimoun, ou. Petar mo pa'nn sone, mo per pou sonn enn petar. Fizi dilo mo pa'nn servi. Ki mo pou al fer? Hein? Se sa ki mo dir, nou pa la pou fer ditor personn, ni mo rankinn. Kont Islam ou kont non-Islam, mo pena okenn rankinn. Mo pena rankinn kont personn, mwa. Se sa enn zafer ki mo finn dir, mo santi mo lafwa blese. Parski, kouma mo dir, linportans de Larabi Saoudit. E mo kapav dir ou li, ou kone, boukou dimoun pa realize. 8000 Morisien, Morisienn al Larabi Saoudit par an. 8000. Ou rann ou kont demin, nou gagn enn problem. 8000 dimoun so lasante, kado. Larabi Saoudit okipe. Fasilite medikal. Donk, se sa ki mo bizin dir. Kan zot dir ki, mo dir jihad. Li vre. Li vre. Mo pa koz manti, mwa. Jihad, Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam dir, ou bizin fer jihad ek ou nafs. Serye, mo sa? Fer jihad ek ou nafs, kontrol ou nafs, kontrol ou lanvi, se sa jihad ki mo dir. Wallah, se sa jihad ki mo dir. Jihad, mo pa dir pran lepe. Jihad, mo pa dir pran mitrayez al touye. Non, kontrol ou nafs, se enn jihad. Ki mo osi mo bizin fer jihad dan pou mwa. Se sa ki dir. Donk, zot mal interpret mwa, zot dir mwa mo teroris, mo sa, zame. Mo pena nanye. Mo pena lennmi, ki dan politik, ki andeor, mo pena lennmi personn, mo pa gagn drwa. Ladverser mo ena, me lennmi mo napena. Ki Xavier Duval, ki ninport kisannla, mo pa ena lennmi. Tou bann kamarad politisien sa. Sakenn ena so. Me selman, nou respekte. Se sa ki inportan. Si nou respekte, Allah dir pou enn momin, respekte lezot, lezot pou respekte ou. Se sa ki nou ve fer.